masa inkubasi atau penularannya 2 sampai 14 hari. Berarti 2 minggu ya, 2 minggu. Ya, bagiannya lembut atau baunya putih adalah yang bersentuhan dengan kulit. Ya, oke. Kemudian nanti jelas di sini juga ada penyangganya untuk melakukan hidup. Ya, ada kayak semacam besinya ya. Itu untuk melakukan hidup, untuk menyangga. Ya, oke. Coba dipraktekkan Bapak ya. Action, ini langsung mudah dipakai ya untuk yang berhijab. Nah, kemudian setelah dipakai kawatnya ditekuk untuk menyesuaikan kontur dari hidung, gitu, ya. Pada punya hidung kan ya macam semua nih kayaknya. Nah, jadi seperti ini. Oke, membuka maskernya. Ya, silakan Bapak Rika. Ya. Nah, talinya dipegang, tuh. Nah. Hanya cukup pegang talinya saja, tidak perlu dipegang bagian dalam ataupun luarnya, karena itu semua daerah yang infeksius ataupun kuman, ya. Kayak selebrasinya tahu mau Pogba, ya, kayak gitu. Nah, di lengan bagian dalam.